wrth ddod â wsnodd Eisteddfod rhithiol Ecef Fisher Gar 2020-2021 i gloi, yn rhydedd ydyw fel cadeirydd sir i ddod â'r canlyniadau a hefyd gwneud y diolchiadau. Diolch yn fawr i'r holl aelodau, y clybiau sydd wedi cystadlu, a hefyd i'r arweinyddion sydd wedi bod yn hyfforddi a fod o gymorth ar ochr technegol cystadlaethau. Diolch yn fawr i'n beirniad, i staff y swyddfa a i swyddogion y sir am y hwyluso y cystadlaethau fuodd dros Zoom. A hefyd diolch yn fawr i Mrs Jean Lewis, Trywydd y Sir, am gynnal y seremoni gadeirio a charoni. Wel, ymlaen i'r darn bwysig, y canlyniadau. Gan ddechrau ar y gwaith cartref, yn y 5 safle, Clwb Dyffryn Cothi, yn Gydra Drydydd, Clwb Llangadog a Clwb Llanllwni, yn ail, Clwb Llanddarog, ac yn ennill, ac yn cipio tarian Mrs Elonwy Phillips, Clwb Pen y Bont. A wedyn, ymlaen i darian y cystadlaethau llwyfan, yn y 5 safle, Clwb Llangadog, yn y 4 safle, Clwb Llanllwni, yn y 3 safle, Clwb Dyffryn Cothi, yn yr ail safle, Clwb Llanddarog, ac yn cipio tarian Mr T Davies Blaenteg, Clwb Pen y Bont. Llongyfarchiadau mawr i'r holl glybiau a llongyfarchiadau i bawb a gymerodd rhan yn yr Eisteddfod. Ni'n gobeithio byddwn ni'n gallu dod nôl at ein gilydd cyn bo hir, ond tan hynny, cadwch yn saff, a cadwch ddilyn tudalennau, cyfryngau cymdeithasol a gwefan Ecef Fisher Gar a dilyn rhagor gystadlaethau a digwyddiadau fydd yn digwydd yn fuan. Cadwch yn saff, diolch yn fawr.